Azul fell-awen ay ibaḥanen a tibaḥanin ar la vidéo-agi, ass-a kan ɣer l'anglais akked Friends. Ad nferreǧ i 30 secondes n Friends, après syin akkin ad d-nessefhem akk ayen akk iḥeḍren daxel-agi n 30 secondes, wansi ad t-nessexdem akken ad nissin ad nehder ula d nekkni. Aya nezwir di tazwara nferreǧ i 30 secondes-agi. For my dessert, I have chosen to make a traditional English trifle. Dagi tenna-yas, for my dessert. For my dessert, I have chosen For my dessert. to make a traditional English trifle. Wow. For my dessert, I decided to make traditional English trifle. Tenna-yas, for my dessert, i dessert-iw, i dessert-iw, i dessert-inu, for lmeɛna-is i, my lmeɛna-is ayla-w, my ayla-w, dessert, dessert. For my dessert, tenna-yas, I have chosen to make traditional English trifle. Tenna-yas, I, lmeɛna-is nekk, have chosen, have chosen, xtireɣ, xtireɣ, mileɣ, tukeɣ. Zeɛma ttextireɣ, ttextireɣ tous les jours, ttextireɣ tilifizyu, ttextireɣ les films ɣef les séries. Ma yella tous les jours, I choose. Every day, tous les jours, I choose series. Ma yella xtireɣ-d i dessert-agi, zik-nni xtireɣ, I have chosen. I have chosen. Xtireɣ-d akken, xtireɣ-d ad xedmeɣ. Ad, lmeɛna-is to. Xdem, lmeɛna-is make. Deffeɣ kullec to make. Xtireɣ ad xedmeɣ. Traditional. Traditional, lmeɛna-is traditionnel. Traditional, lmeɛna-is traditionnel. Traditional. Amek d-yettwanṭaq? Ca. T ar tazwara yakk d'habitude yettenṭaq-d d ca. Traditional. Ma d-tafeḍ sion, sion, yettuɣal chiant. Traditional. Yettuɣal d c. Traditional. Traditional English. English trifle. D acu-t English trifle? D wagi umi qqaren English trifle. D-yettban d tamemt. Wagi qqaren-as traditional English trifle. Ma terrumarkiḍ, English trifle zeɛma d les gâteaux. Sniya gâteau traditionnel. Nni-as traditionnel gâteau. Terrumarkiḍ, les adjectifs ukli, lḥaǧa yakk i nessexdem akken ad d-newṣef lḥaǧa nettezwar-d seg-s. Ccɣel yetteffeɣ-iten leɛqel ad t-id-weṣfen qbel même pas ad d-inin d acu-t. Traditional English trifle. Mi la d-nini tura, English trifle isehlen. Ishel, lmeɛna-is simple. Lmeɛna-is ishel. English trifle isehlen. Simple English trifle. Nebɣa English trifle isehlen, lmeɛna ishel English trifle. Isehlen English trifle. Okay? Après. D acu s-tenna? Wow, that sounds great. Tenna-yas, that sounds great. That sounds great. That sounds great. That, wagi, sounds, meɛna-is ad d-ittban, neɣ ad d-ittban acki-t. Sounds, meɛna-is ad d-ittmuddu ṣṣut. Sounds. Mi daki yebɣa ad d-yini ad d-ittban. Sounds, meɛna-is ad d-ittban. Great. Great. Meɛna-is acki-t. Great, lmeɛna-is acki-t. That sounds great. That sounds great. Ad d-ittban, tenna-yas, nekkini décidiɣ ad xedmeɣ traditional English trifle. Tenna-yas, that sounds great. Ack-it. D-tettban ack-it. Acuɣer ack-itt tiddi-agi-inem? Ccɣel-agi yelha. Ccɣel-agi yelha. That, ccɣel-agi yelha. Sounds great. D-tettban yelha. Mi la tebɣiḍ ad s-tiniḍ i lɛebd ad d-tettbaneḍ telhiḍ, ur s-neqqar ara you sound great. Ad s-nini you look great. Look lmeɛna-is muqel neɣ wali, muqel. You look great lmeɛna-is am akken ad tettmuqul, am akken ad tettbaneḍ. Ẓriɣ acki ttwalin acki. You look great. Look, look. You look great. You look great. Après, d acu i s-tenna? And what are you making, Monica? You know, in case Rachel's dessert is so good that I eat all of it. Tenna-yas, what are you making? What are you making? What are you making? What meɛna-is acu. Acu. What? What are you making? Meɛna-is ad txeddmeḍ tout de suite. Ma yella txedmeḍ-d iḍelli, you made. You made. Iḍelli txedmeḍ-d. You made. Mais ma yella tura ad txeddmeḍ, you are making. You are making. Ma yella d la question, ad neṭṭef are-nni ad d-yuɣal ar dagi. Are you making? Are you making? What are you making? Acu ad txeddmeḍ akka? Acu ad txeddmeḍ akka? You know. You know. S l'anglais, ḥessleḍ tout le temps. You know, you know, you know. Meɛna-is, teẓriḍ, teẓriḍ, teẓriḍ. Bon, teẓriḍ akk amek, you know, you know. Know, meɛna-is, teẓriḍ. Teẓriḍ. In case Rachel's dessert is so good that I eat all of it. Bon, la phrase-agi ack-itt. Sel-k acu s-d-tenna. Sounds great. And what are you making, Monica? You know, in case Rachel's dessert is so good that I eat all of it. Tenna-yas, bon, t-id-sfehmeɣ qbel s teqbaylit. Tenna-yas, i kemmini, acu ad txeddmeḍ akka a Monica? Teẓriḍ akk-li, ccɣel, en cas agaṭu-agi n Rachel ack-it, après ččiɣ-t akk-li, ṣafi ccɣel, neḥwaǧ dessert-nni-inem. Netta, en réalité, d acu tebɣa ad s-d-tini, parce que Rachel tessen ad tesseww. Bɣiɣ ad s-d-tini belli ayen akka tesseww Rachel iban diri-t, ṣafi, ttkil fell-am i tessewweḍ lḥaǧa. S l'anglais, bon, une idée générale, parce que apparemment nmuqel les mots-nni ɛyan berra akk. Bon, acu s-yenna? In case, meɛna-is en cas où. En cas, en cas où. Ma yella. Ma yella. En cas où, ma yella. Rachel's dessert. Rachel's dessert. Dessert n Rachel. Tebɣam d-tefhem? Rachel's dessert. Dessert n Rachel. Comme d'habitude, inversint. Rachel's dessert. Rachel's dessert. Amek ad d-nini axxam n baba? Axxam n baba. Baba, dad, axxam. The house. Axxam n baba. Dad's house. Balak, inversi-ten. Dad's house. Nezmer ad d-nini the house of my dad, axxam n baba. The house of my dad. Mais ma tɛerḍem akka, les Américains ma heddren di la vie de tous les jours, my dad's house, axxam n baba, rapidement, my dad's house. Ṣafi, cfu-yas i style-agi. My dad's house. Tenna-yas, in case Rachel's dessert, Rachel's dessert is so good, is so good. Is, meɛna-is, is so good. Good. Bon. Good. Good lmeɛna-is yelha. So lmeɛna-is mliḥ. So good lmeɛna-is yelha mliḥ. So good. So good that I eat all of it. That. That lmeɛna-is s teqbaylit nessexdam nekkni neqqar-d au point. Au point anda ad t-ččeɣ akk. Akka, agaṭu-agi-ines yelha, yelha mliḥ mliḥ, au point anda ad t-ččeɣ akk. Arma anda ad t-ččeɣ akk, ad tekfu. Au point anda akk ad t-ččeɣ akk. That-agi lmeɛna-is au point. Au point. S teqbaylit neqqar-d akken nniḍen, mais s l'anglais akka. That I, nekk, eat, ad ččeɣ, ad ččeɣ, all. All lmeɛna-is akk-nni. Akk-nni. All. All. All of it lmeɛna-is agaṭu-agi ad ččeɣ akk seg-s. Seg-s. Of it, seg-s. Ad ččeɣ kullec seg-s. I eat all of it. Ad ččeɣ kullec seg-s. Ṣafi ad ččeɣ arma yekfa. I eat all of it. Remarque, nekkni di la vie de tous les jours neqqar-d ad ččeɣ akk-lli. Nitni qqaren-d ad ččeɣ, ad ččeɣ, ad ččeɣ kullec seg-s. Ad ččeɣ kullec seg-s. Bɣa ad d-tini ad ččeɣ, ad ččeɣ arma yekfa. La phrase complète, in case Rachel's dessert is so good that I eat all of it. La phrase complète, in case Rachel's dessert is so good that I eat all of it. En cas dessert n Rachel yelha mliḥ mliḥ au point anda ad ččeɣ akk kullec seg-s. Quelques points de prononciation. In case Rachel's dessert is so good that I, that I, that I, that I eat all of it. All of it. Deux points de prononciation d alemsek. Amezwaru, that I. That I. That I. Ma d-naf T gar deux voyelles. T gar deux voyelles. Daki. Tenṭeq-d d ra. That I. That I. That I. That I. Après, all. Neqqar all of it. Of. Neqqar-d of. Tuɣal d of. Of. Ma d-tafeḍ akk OF yettneṭṭaq-d d of, y a pas de règle. OF, of. Of it. Of it. All of it. Rachel a répondu. Rien. Nothing. Nothing? Nothing? No, sweetie, I trust you. Yes. Nothing. Steqqa acu ad txedmeḍ akka? Nothing. Ulac akk. Ulac. Rien du tout. Nothing. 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 Yes. Yeah. Yeah. Yeah, c'est pas un mot, c'est juste d asenṭaq. Ah, yeah. Yeah, sweetie. Sweetie. Sweetie, lmeɛna-is. Sweet, lmeɛna-is ẓid. Sweetie, lmeɛna-is taẓidant-iw. Ur t-nessexdam ara s xilla. Nitni sexdamen tout le temps. Yeah, sweetie. Yeah, sweetie. Taẓidant-iw. A ciṭ-iw, a taḥract-iw, en quelque sorte. Yes, nothing. I trust you. I trust you. Trust. Bon. Trust, lmeɛna-is. Trust, lmeɛna-is. Ad s-tefkeḍ laman i lɛebd. Laman. Ad s-tefkeḍ laman i lɛebd. Fkiɣ-ak laman. I trust you. Fkiɣ-ak laman. Zeɛma ad d-tiniḍ, I trust my friend. I trust my friend. Ttmudduɣ-as laman i umeddakel-iw. Trust, ttmudduɣ laman, my friend, ameddakel-iw, ttmudduɣ-as laman i umeddakel-iw. Mi d ak-stenyaɣ fkiɣ-am laman. Tebɣa ad s-d-tini ttekleɣ fell-am. I trust you. Ttekleɣ fell-am. Oh, ttekleɣ fell-am ad n-txedmeḍ lḥaǧa. Xaṭer s-teqqar, kemmini acu kan d-theggiḍ akka, u nekkini agaṭu-agi ad ixṣer akk-li. Bon, d acu i bɣa ad s-d-tini? Nni-as ulac, ttekleɣ fell-am, ttekleɣ fell-am belli agaṭu-agi ad t-id-tessufɣeḍ yelha, xas ur tessineḍ ara akk, ttekleɣ fell-am. I trust you. So if I mess this up, there's nothing else for dessert? Nni-as, safi akk ad tesxeṣreḍ ccɣel-agi. Ulac akk lḥaǧa nniḍen i dessert. So, alors, ihi, so, if, lukan, if, lukan, I mess, meɛna-s ad sxeṣreɣ, ad sxeṣreɣ, I mess this, meɛna-s taki, this, taki. Up, tin ṣṣeḥ. Mess up, meɛna-s ad sxeṣreɣ. Sxeṣreɣ. Mess up. Mais ma teɛrem akka après, up-nni tebqa-t à la fin. Après tenna-yas, so if I mess this up, so if I mess this up, ihi, ukan ad sxeṣreɣ taki, meɛna-s dessert-ines, if I mess this up, mess, ccɣel messy, mess. If I mess this up, there is nothing else for dessert. There is nothing else for dessert. There is, meɛna-s illa. Illa, bɣiɣ ad teẓreḍ amek nessexdam there is, xedmeɣ déjà yiwet la vidéo seg-s, ma ad tafeḍ deg playlist ɣur. C'est pas grave, t'inquiète pas. There is, illa. Nothing, meɛna-s ulac. Pas des fois, illa ulac. Meɛna-s ulac. There is nothing. Makken il y a rien. C'est le français, il y a rien. There is nothing. There is nothing. Ukli meɛna-s ulac. Donc, s teqbaylit illa ulac. There is nothing else. Else, meɛna-s nniḍen. Ulac akk. Nothing else, meɛna-s lḥaǧa nniḍen. Nothing else, meɛna-s lḥaǧa nniḍen. Nothing else, lḥaǧa nniḍen. Nothing else. Nothing else, lḥaǧa nniḍen. For, meɛna-s for dessert, meɛna-s i dessert. For, meɛna-s i dessert, atan dessert. Nothing else for dessert. There is nothing else for dessert. Ulac lḥaǧa nniḍen i dessert. Amek ad s-npozi la question, ad s-nini, est-ce que tella lḥaǧa nniḍen i dessert? Ad s-nini, is there? Parce que there is, yella. Est-ce que yella yettuɣal is there? Is there? Ayen nniḍen akk s lman. Anything else? Ḥaǧa nniḍen, anything else i dessert, for dessert. Is there anything else for dessert? Tenna-yas, you're not gonna mess it up. So if I mess this up, there's nothing else for dessert? You're not gonna mess it up. Well. You're not gonna mess it up. No, no, no. Ur tessexṣareḍ ara. You are not going to mess it up. Mess it up. You're not going to mess it up. To mess it up, lmeɛna-s ad tesxeṣreḍ. You're not going, lmeɛna-s ur. Voilà, cḥal limu ur. Bon, to mess it up, lmeɛna-s ad tesxeṣreḍ. You're not going to, lmeɛna-s ur. Ur tessexṣareḍ ara. You're not going to mess it up. Amek ad d-nini ad tessexṣareḍ, dagi tenna-yas ur tessexṣareḍ ara. Amek ad d-nini ad tessexṣareḍ? You, kečč, are going to, lmeɛna-s ad, You are going to mess it up. Mess up, lmeɛna-s ad tesxeṣreḍ. It, lmeɛna-s ccɣel-agi. Mess it up, t, it-nni, t, ad tt-tesxeṣreḍ. Mess it up. You're not going to mess it up. You are going to mess it up. Ad tt-tesxeṣreḍ. Bon, newweḍ-d ar la fin ay ibaḥanen. Tura ad nferreǧ la vidéo-agi une autre fois, ad nẓer est-ce que d ṣṣeḥ n'améliorer. Bon, ma yella tettuḍ kra les mots, t'inquiète pas, y a pas de souci. Acu tzemreḍ ad tesxedmeḍ? Ma yella tettuḍ les mots, très très bien, mais ma yella tettuḍ kra les mots, t'inquiète pas pour l'instant, mais je te conseille ad tɛawdeḍ la vidéo-agi après quelques jours, akken ad tesmektiḍ ayen i nexdem ass-agi. Yeɛni n'hésite pas ad txedmeḍ pause akken ad tpratikiḍ cwiya. Llant les vidéos tiyaḍ débutant, ma yella twalaḍ belli ur tessineḍ ara les bases, ɛeddi-d tura ad s-nɛawed. For my dessert, I have chosen to make a traditional English trifle. Wow, that sounds great. And what are you making, Monica? You know, in case. Bon, ad s-nɛawed, nwali. For my dessert, I have chosen to make a traditional English trifle. Me, thank you. Technical question. How do you know when Bon, newweḍ-d à la fin. À la prochaine fois. Ciao.